PNTL liuhusi ekipa konjunta kaptura ona autór prinsipál na'in-rua, inklui suspeitu na'in-lima seluk, ne'ebé hadau telefone to'o rezulta vítima inan kanek grave, no oan ho idade tinan 7 lakon vida. Xefe Operasaun Investigasaun Kriminál, Inspetór Xefe Polísia Mozinho Correia, informa ba jornalista sira, liuhusi konferénsia imprensa iha Kuartél Jerál Caicoli, Dili, sesta-feira, fulan Maiu tinan ne'e. Nia hateten, PNTL liuhusi ekipa konjunta kompostu husi Departamentu Investigasaun Kriminál, Departamentu Informasaun Polísia, Unidade FALINTIL F-FDTL, no Servisu Nasionál Intelijénsia, kaptura ona autór prinsipál na'in-hitu, ne'ebé mak envolve direta ba kazu hadau telefone, hodi rezulta labarik ho idade tinan 7 hakotu iis, no nia mãe kanek grave, halo hela tratamentu intensivu iha HNGV. Tuirmai akompaña direta konferénsia imprensa husi Xefe Operasaun Investigasaun Kriminál PNTL. Entaun, dadeer di'ak ba ita hotu, ohin Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi diresaun Departamentu Investigasaun Kriminál, hakarak informa ba públiku kona-ba kazu na'ok telefone ne'ebé akontese iha loron hirak liubá. Ita hatene katak durante loron hirak nia laran, vídeo iha média sosiál virál relasiona ho kazu ida-ne'e. Kazu ida-ne'e akontese iha dia 21 de maio, kalan 8 oras hanesan ne'e, iha área Pertamina nian. Motór rua, suspeitu na'in-haat mak kondús motór rua hodi hadau vítima nia telefone. Husi asaun ida-ne'e, vítima monu, nia oan, agora hetan grave, kanek grave no nia oan husik mate tiha ona, hakotu iis iha Hospital Nasionál. Husi kazu ida-ne'e iha kalan ne'e kedas, ita-nia autoridade intelijen, Polísia Nasionál Timor-Leste, buka tuir kedas suspeitu sira. Entaun, horiseik ita konsege lokaliza no identifika ema na'in-hitu, suspeitu na'in-hitu, daudaun iha ita-nia kotuk ne'e. Sira na'in-hitu ne'e mak envolve ba asaun hadau telefone. Agora sira la'ós hadau de'it telefone, mas sira mós grupu ne'ebé ke durante ne'e halo operasaun hodi na'ok ema nia motór, no na'ok ema nia animál, hanesan asu. Ne'ebé, husi sira na'in-hitu ne'e, primeiru, ho inisiál RML, ho idade 19 anos, VCB, 17 anos, PPDI, 19 anos, YGCS, 19 anos, JSPHC, 17 anos, RBC, 17 anos, JEVP, 16 anos. Husi sira-ne'e mós ida mak envolve kazu funerál akontese, hadau telefone, ne'ebé nia na'in duni tuir, depois to'o ikus motór monu, sira konsege kaer ida, no ida halai. Ida halai mós agora iha ita-nia liman ona. Husi sira-nia liman mós ita foti telefone vítima nian, no mós motór marka Beat haat. Ne'ebé, ho motór ne'e nia númeru plat mak ne'e, V9407, T6636, V3532, no T9186. Suspeitu sira-ne'e husi Comoro, husi Audian, husi Matadouro, ita kaer, duni kaer iha área sira-ne'e. Relasiona ho sira-nia atuasaun, sira-nia asaun ne'e mós rezulta vítima mate. Ne'ebé prosesu autópsia ohin dadeer-saan ida-ne'e hala'o hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Enkuantu ninia inan iha estadu grave, sei halo tratamentu iha Hospital Nasionál. Autus prepara hela, ita sei dezenvolve para atu posivelmente ita bele hetan tan suspeitu balu. Kuandu ita dezenvolve halo didi'ak. Mas ohin kedas autus ne'e ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Autór sira-ne'e la'ós na'ok de'it telefone, maibé sira maka sai na'in ba na'ok motorizada, na'ok animál, no sasán seluk tan iha Dili laran. Kazu ne'e PNTL rejistu ho númeru NUC 0125/24 PNSIC. No suspeitu sira-ne'e konsidera envolve krime futuru agravadu, ne'ebé previstu iha artigu 253, ne'ebé previstu iha Kódigu Penál Timor-Leste. Suspeitu sira-ne'e ho inisiál RLM, VCB, PPDI, IGCS, JSPH, RBC, no JBP. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.